kõlab Põlvi juhatuse pöördumine. Marko, pöördumine on lõppenud. Oi ei! Benvinguts signoras y signos. Välkomnen, damen och herrar. Vilkomen meine damen und herren. Tervitulua naiset ja herrat. Welcome, ladies and gentlemen. We are very honored to have you here today as our guests. Thank you and enjoy the show. Nagu öeldud sai kõikides meie külaliste emakeeltes, tere tulemast! Kätt on jõudnud traditsiooniline Läänemaa Ühisgümnaasiumi playback show, millel on ka sellel aastal lausa rahvusvaheline publik tänu Eestit külastavatele Erasmus Plus õpilastele. Soovime teile meeldivat õhtut ja häid elamusi! Ühisgümnaasiumi playback show 2017 on avatud! Jutujärje anname edasi täna õhtusele õhtujuhile, selle maja vilistlasele ja ka endisele monarhile. Palume siia Siim Maivel! Aitäh! Väga vääriline sissejuhatus. Tere õhtust! Tere tulemast Läänemaa Ühisgümnaasiumi playback showle! Vabandust! Kes seal on? Siim! Jaa! Kes seal on? Siim. Ja ma kuulen. Kes seal on? Siim. Oo, Siim ka siin. Siim on siin, vaat kus riim. Teisi polegi veel. Siim peaks ka tulema veel. No tervist. No näe! Siim ka siin. Jah, nagu Siim salabim. Nagu põllu väel. Aga kus Siim on? Sorry, kutid. Jäin meid siljaks. Kas ma olen viimane või? Viimane, appu viimane. Siim, Siim, appu viim! Tuli ära, tuli ära. No nii, võime alustada. Kohaloleku kontroll. Siim! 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 Siin! Siim! Siin! Ja Siim! Siin! Väga hea! Nüüd teeme nii, et sina Siim! Jah, what seems to be the problem? Klassika. Sina Siim ja sina Siim. Jah. Teie lähete green roomi. Oi, Siim ja Siim, we make a team. Ja sina Siim. Siin. Sina jääd siia. Seems to be so. Alustame. Väga tore. Nendele inimestele, kes täpselt ei tea, kuhu nad sattunud on või näevad playback show'd esimest korda, teen ma väikse tutvustuse. Nimelt on erinevad kooslused Absalu Läänemaa Ühisgümnaasiumis käinud erinevatel YouTube'i diskodel ja leidnud sealt inspiratsiooni, mis kulmineerub siin täna siin aula laval erinevates esitlustes, kus siis nende videote inspireerimisel tehakse siin tantsukavad ja laulukavad. Jaa, oi, oi. Kindlasti ei saa toimuda selline suur playback üritus ilma toredate sponsoriteta.
ja õnneks on meil neid väga palju. Tiit Maivel ja Remo Sirila. Indrek Viiret, Henri Viiret, Kevin Laanemägi, Kaarel Metsalu ja Berta Valdma. Markus Sein. Salong Plus. Cozy Massaagi Salong. AC Sport. Framare Talasso Spa. Tuupi. Pizza Grande. Nevi reklaamtrükk. Herman Bistroo ja Baar. Ja muidugi Teelepagar. Hurraa! Hurraa, yes! Väga tore. Teil publik on täna väga oluline roll siin. Nimelt saate teie selle piletiga, mille te ostite, et saada siia saali sisse, anda hääle enda lemmiku poolt. Seda saate teha siis, kui kõik esinemised on ära vaadatud, esimesel korrusel lindude all, kus asub loosimiskast. Selleks, et oma hääl anda, peate te kirjutama oma esineja järjekonna numbri pileti peale ja panema selle sinna kasti sisse. Lisaks on pileti kasti kõrval ka pastakas. No muidugi, muidugi. Ja lisaks publiku lemmikutele antakse välja ka hauhinnalised kohad. Ja selleks, et need hauhinnalised kohad saaks meil täna välja antud, on meile kohale sõitnud suursugune žürii. Kadunud žürii, pole või? Ja nüüd äkki... Ja žürii koosneb viiest liikmest. Ja liikmed ilmselt hakkavad vaikselt kuskilt ka ilmuma meile siia. Sa pead nad sisse juhatama. Assamait, assamait. Ja... Aplaus! Aplaus! Žürii... Väga hea. Kõik said sõbralikult istet. Ja nüüd äkki ka tutvustame žürii liikmeid. Kindlasti tutvustame. Esmalt tahaksime teile tuttavaks teha Eesti DJ-de edetabelist 14. Kohal olev DJ Brändloo. Hurraa! Dünaamiline ja mitmekülge muusik, Haapsalu hinge lahutamatu osa, Antti Kammiste. Meie kolmandaks žürii liikmeks on muusik, lavastaja, näitleja, saatejuht Aleksander Ots. Haapsalu kuursaali ja koolimuusikalide vaimne ema. Lisaks ka ema kahele lapsele. Kai Tarmula. Ning meie viimaseks žürii liikmeks on ajakirja Kroonika peatoimetaja Krista Lensin. Ettevaatus kõikidele esinejatele. Krista on tulnud siia selleks, et tõusvatele meelelahutus staaridele panna juba varajase seas pilk peale, et jälgida nende elukäiku meelelahutus maailma keerkäikudel. Jah, aga alustame. Ja avanumber on meil spetsiaalselt valitud. Sellesse on peidetud erilised tervitused žürii liikmele Krista Lensinile. Teie ees on 11 M. High School Musical, Fabulous.
the new. Goodbye clouds of gray, hello skies of blue. I dip in the pool, I trip to the spa, and it's days in my shades, the whole world according to moi. Excuse me. Thank you. Iced tea imported from England. Lifeguard imported from Spain. Suurepärane töö, sellise fantastilise ava löögi andis siis 11M. Järgmisena tulevad teie ette 11. Üü õpilased looga Swish, Swish, Katy Perry. Jaa, palun! Thank you.
Pink Ferragamo sliders on deck. Silly rap beef, just give me more checks. My life is a movie, I'm never offset. Me and my amigos, no, not offset. Swish, swish, ah, I got them upset. But my shooters, I make them dance like dubstep. Swish, swish, ah, my haters is upset. Cause I make them take it much less. Don't be trying to double back, I already despise you. All that fake love you've shown couldn't even disguise you. Yeah, yeah. Went, went, Nikki getting tan. Mirror, mirror, who's the fairest bitch in all the land? Damn, man, this bitch is a stan. The generous queen that kiss a fan. Ask her why, I'ma be riding by. I'ma tell my big Z and that's the guy. A star's a star, the heart. They never thought the switch guard to take it this far. Get my pimp cup, this is pimp shit, baby. I only rock a queen, so I'm making hits with Katie. Swish, swish, bish. No nii, vägev. Oli vägev, tõesti. As we do have some international guests today, which makes this event quite special, we'd like to give a quick introduction as well to them to explain what it is. Where am I? So, today, as explained before, you're going to see a lot of different groups from Läänemaa Ühisgymnaasium, who have been to multiple YouTube discos. Hopefully you know what these are. A bunch of people sitting around the computer and watching YouTube videos and having fun. So, they will try to do their best to present those videos here and in front of the honorary board of judges, they will select the best ones today. Also, switching back to Estonian. Yes. I know speak London. Aga nüüd oleme me green roomid ja siin on kaks väga ilusat siimu, kes tahavad meiega Viktoriaga rääkima hakata. Palun siimud. Tere tulemast siis siia green roomi, rohelisse roomi. Võin isegi öelda vist, et rohelisse aeda, siis kõik siin on nii roheline. Tõepoolest. Aga meil on siin juba esimene külaline juhtumisi, on siin üks neiu. Tere, Viktoria! No olgem ausad, sul läks ikka jõhkralt kaua aega, et siia jõuda. Miks nii kaua? Manikür, pedikür, juuksur, spa. No ma ei tea, kas ikka mängib välja see vastus, aga igatahes aitäh selle vastuse eest. Teie esituses oli selgelt kirjas kõrge kooli muusikal. Kui kõrge on teie kool? Väga. Päris tabav, aga ütleme nii, et aitäh teile. Ja tagasi sulle, Siim. Just. Aitäh, Siim. Ja, Siim, ma peaks mainima, et sa olid tegelikult täna väga ilus. Aga jätame selle siia paika ja lähme järgmise esitusega edasi. Kui me mõtleme muusikakontekstis Ukraina peale, siis ilmselt lööb esimesena ette superstar Verka Serdutška. Kuid täna meil Verkat õnneks ei ole. Ning tema asemel astuvad laval hoopis kaks neiut. Ksenia ja Anastasia. Onuka, Around Me. Money, money.
Väga uhke värk. Väga, väga lemmik. Coronation Street on Suurbritannia telesari, mille esimene osa jõudis eetrisse 1960. aastal ja jookseb tänaseni. See on Ühendkuningriigis üks pikema ajalisemaid telesarju. 57 aastat. 57 aastat. Väga põnev, väga põnev. Aga miks me üldse räägime sellest? Ah jaa, seda sarja parodeerisid 1984. aastal Briti ansambli Queen liikmed ühe oma hiti nüüdseks maailmakuulsas videos, mida on YouTube'is vaadatud üle 131 miljoni korra. Ja järgmisena astub meie ette 12. I want to break free, Queen.
Vapustav. No. Siim. Mida? Kui see originaalvideo sai 131 miljonit vaatamist, mis sa arvad, palju selle esinemise video siljem YouTube'i läheb? Palju see vaatamist saab? 2000. Vähemalt 2000. Vähemalt 2000. 130 miljonit vähemalt. Ma ei usu, et nii palju. Okay. Aga järgneva etteaste idee sai 12. Humanitaarklass enda õpetajalt Tiiu Soostarilt. Ja selle etteastega nad tahavad soojad tervitused saata ka enda klassijuhatajale. Tees on 12HVK, Natasha Koroljova, Paka Mutskamu. Vapustav, mul on väga hea meel, et olete oma pihud saanud juba soojaks teha. See läheb ka väga hästi kokku järgmise esinejaga. Järgmisena tuleb teie ette 11. H-klass lauluga Hand Clap, Fits and the Tantrums esituses. Siin, enne priiluru ka. Enne mida tulevad teie ette dünaamiline
Uno Green Roomist. Tšau, Liisa. Tšau, Rainis. Nii, et teie esituses paistis väga silma üks vene keele õpetaja. Ütle, Liisa, kui lihtne oli saada õpetajat oma esitusse? No, nii kui vastaari on muidugi raske saada, aga kui ta nägi meid, siis ta oli muidugi nõus. Jah, ma oleks võibolla isegi ka nõus. Nii, aga vene keele õpetajast rääkides, laul oli ka vene keelne. Rainis, kuidas on sul suhe vene keelega? Niet. Oh jah, eks igal ühel ole omad raskused. Nii, aga aitäh teile ja tagasi saali. Et see ulme, kui see niimoodi edasi läheb, siis ma ei tea, kus me lõpetame. Aga järgmine tase aitab meil seda mõõta. Meile tulevad lavale
kümnenda klassi, kümnenda LR-klassi inimesed looga We Like to Party Vegapois esitluses. Super. Järgmiseks tuleb lavale 10. H-klass looga Everybody Backstreet Boys esituses.
again. Brothers, sisters, everybody sing. Gonna bring the flame, I'll show you how. Got a question for you, better answer now. Kui kõik on siin täna õhtul kedagi järgi teinud, siis teen ka mina kedagi järgi sellisel Marko Reikopi sarnasel toonil. Teen väikse järelmärkuse sellele laulule, et väga huvitav, kui te vaatasite seda videot, siis te võisite näha, inimestel näos olid sellised huvitavad maalikud. Et need olid sellepärast, et see lugu oli tegelikult alguses mõeldud üldsegi Michael Jacksoni thrilleri paroodia jaoks. Et selline huvitav fakt siis eelmisele esineja kohta. Aga tagasi vaatame, mis teised siimud teevad. Tere! Okei, ja taaskord rõõmustame teid Green Roomiga. Külas on see kord 10 haab. Teie laulu nimi on Everybody. Aga kas te ka teadsite, et Eesti võitis ükskord Eurovisiooni lauluga nimega Everybody? Miks ei valinud te Eesti Everybody? Ma arvan, et meie Everybody oli nagu palju mõjuvam kui kõik need teised Everybody, mis üldse loodud on. Ja võib-olla on nii. Ja eks muusikamaitse ole ka oma teha. Siim, on sul midagi lisada? Jah. Läksin siis teisipäeva õhtul koolis koju. Ja nägin, kuidas mahedalt pilliroog õõtsus. Ja kohe tuli pähe küsimus. Miks luiged on ekskavaatorid? Väga hea küsimus. Ma arvan, et nad on lihtsalt eluala pealt õppinud seda, et nad on ekskavaatorid. Aha. Ei. Tagasi sulle, Siim. Miks jälle mulle? Ei. Siimule. Ja. No, aitäh, Siimud. Olete küll tublid, olete. Aga meie läheme oma tänaste etteastatega edasi ning lisame siia ka natuke isamaalist muusikat. Teie ees on 12H, Ivo Linna ja Julge laul. Mille tagant veel ei keegi minu
No nii, järgmine esineja on selline kooslus nagu Panteri vennad, kes kannavad ette sellise teose Paloma Blanca Georgie Danny poolt.
Noh, Siim, mis sa nendest lahedastest poistest arvad? Nii palju sära, nii kaunis. Ülimalt kaunis. Kui? Siim, kujuta ette pilti, kui sa paned selga ülikonna, lööd ennast viisakalt üles ning oled valmis minema diskole. Aga seal diskol ei oota sind ees mitte kaunis neiu, vaid hoopis Shrek. Milline oleks sinu esimene reaktsioon? No see on umbes nii nagu Aafrika klubis kell 10, kui kõik meeleheitel mehed on tulnud sinna esimesena. Assamait, assamait. Teie ees on 11 LR ja Sookolli disko. Ladies and gentlemen, I'd like to dedicate this song to Princess Fiona and Prince Shrek. Fiona, my princess, would you honor me with a dance? Where have all the good men gone and where are all the gods? Where's the streetwise Hercules to fight the rising law? Isn't there a Since when do you dance? Oh, Fiona, my dearest, if there's one thing I know, it's that love is full of surprises. Late at night, I toss and I turn and I dream of what I need. Hey, isn't we supposed to be having a fiesta? Uno, dos, cuatro, hit! Cousin Donkey, y'all. She's in superstitions. Cats and blue dogs. Take it, push. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. Here we go! She's into new sensations, new kicks in the kind of light. She's got a new addiction for every day and night. She makes you take your clothes off and go dancing in the rain. She makes you live her crazy life, but she'll take you away. Jube, jube, väga jube. See on täiesti fantastiline, kuidas üks koolipidu on võtnud sellised mõõtmed, kus on ka pürotehnika lisaks kõigele muule. Ohtlik. Ka järgmine esitlus võib kõditada seda ohunärvi. Nimelt 12 SST klass tuleb kannab ette The Rocky Horror Picture Show, Time Warp. Jälle midagi õudsat.
It's astounding. Time is fleeting. Madness takes its toll. But listen closely. Not for very much longer. I've got to keep control. It's just a jump to the left. Put your hands on your hips. Bit of a mind flip. You're into the time sliver. And nothing can ever be the same. You're faced out on sensation. Like you're under sedation. Rahvas, rahunege, see oli juba enne surnud. Aga nüüd teeme otselülituse meie green roomi, kus meil on kaks fantastilist siimu ootamas. Siimud, puhaste kõik need kostüümid saite. No, olge ma ausad, et eks ma organiseerisin need ise. Aha. Fantastiline, fantastiline, fantastiline. Ma olen stilist.
Ja kusjuures Siim võttis minult sõnad suust, et kui paljuga ma võiks teie kostüümid ära osta? No, olgem ausad, et ma olen endale hinda veel mõelnud. Assareks, see tundub midagi, mida ma tänas õhtuga ära ei teeni. Ja ongi sellega läbisenud Green Room 2017. Loodetavasti näeme järgmisel aastal punases ruumis või isegi sinises. Ja tõepoolest, ongi otsakorral meie kvaliteet huumor. Ja oleme läbi saamas ka meie... Aitäh Siimudele! Jah, aitäh Siimudele! Kuid nüüd tuleb lavale aga Victoria, kes teeb meie esimese ja viimase sooloesituse täna. Ja ta väljendab lugu Love on the Brain, Rihanna. Millised tunded ja koreograafia, vau! Järgmine esineja peaks olema nagu, põhimõtteliselt nagu Itaalia Anne Veski, 39 aastat vana lugu. MT Studio on laval looga Haike Venir al Sur, Rafaella Carra esituses. Thank you.
paso se acaba el mundo, todo el tiempo he de aprovechar. Corazón de vagabundo, voy buscando mi libertad. He viajado por la tierra y me he dado cuenta de que donde no hay odio ni guerra, el amor se convierte en rey. Tuve muchas experiencias y he llegado a la conclusión que perdida la inocencia, en el sur se pasa mejor. Para hacer bien el amor hay que venir. See oli täiesti ülevoolav. Mis asja? Ülevoolav. Ülevoolav, mis enda? Voolas üle lava. Assa mait. Aga et juhatada sisse järgmine esinemine, oli meil natukene probleeme, sest et tegu on niivõrd, kõik nii, kogenenud playback show esinetega, et see paneb teised võistlejad natukene keerulisesse olukorda. Ja me otsustasime, et me võtame need esinejad võibolla sellest auhina võitlusest välja, puhtalt sellepärast, et tegu on sellise tõsise raske kahurväega, kellel on kogemust kümneid aastaid siin lavadel juba tatsuda. Jaa, aga selle esinesega tekis mul üks küsimus. Huvitav, kas ka bioloogiõpetaja Mall veel esineb siin laval? Sest ilmselt on ääretult kukker, et see kluugere katki läks, aga saame näha, saame näha. Teie ees on õpetajad. Hurraa!
c'era l'anni delle sciagliette, tu sai a dove. Head inimesed, oleme ära vaadanud kõik kavas olnud numbrid. Nüüd, Siim, on olnud näha, et inimesed, siia on läinud väga tõsine vaev sisse. Kindlasti. Ma arvan, et inimesed on teinud proove tunde ja tunde ja tunde, vähemalt 3 tundi, et täna siia lavale tulla. Ja seda raskem on tegelikult elu meie žüriil, kes peab siit välja tooma parimad. Ja et neil oleks seda lihtsam teha väiksemas õhkkonnas, siis palumegi žüriil minna oma otsust tegema. Ja aplaus meie žüriile! Ja lisaks žüriile... Teeme veel suurem aplausi kõikidele tänastele esinejatele. Auts. No ja. Kui teie publik ärge veel kindlasti teist lahkuge, vaid pöörake hoopis oma pilgud sellele suurele ekraanile, kuna siia hakkavad kohe ilmuma tänased esitused täpselt samasuguses järjekorras, nagu ka need olid. Ja see on selleks, et teil oleks lihtsam enda lemmikult täna valida.
I want to break.
Yeah.
Hurraa! Aplaus kõigile veel kord! Nii. Tänane õhtu pole veel läbi ja meil on teile paar olulist teadaannet. Nimelt, paari minuti pärast kuulutame lahti hääletamise, aga enne seda, enne kui te lähete hääletama, olge hea, tehke meil üks teene. Paneme need toolid kokku, sest et varsti vallutab tantsuplatsi DJ Algeri tantsumuusika. Ja nii pea kui toolid koos, saame minna hääletama. Aga et kõigil oleks võrdne startipakk, siis me ikkagi teeme sellise traditsioonilise mahalugemise. Nii, Siim, oled valmis? Jaa. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, läks! Hääletamine on avatud. Kõigepealt žüriile sõna sellepärast, et ülimalt suure aplausi on ära teeninud hullult ägedud inimesed, kes teie jaoks selle asja korraldasid. Lisaks nendele, kes lava peal olid ja olid ka üliägedad, ma nautisin absoluutselt kõike, mida ma nägin. Et siis ma tahaksin väga tänada Siimusid, ma ei tea, kas neljas on siin või sõitis juba pealinna ära, aga Siim 1, Siim 2, Siim 3. Siim Suitsberg, Siim Pikkaro, Siim Luiga, palun lavale! Ja Siim Mai veel, kui sa oled veel kuskil siin, siis tule ka! Õhtu juhtimise kiirkursus ja ilus hüppe! Aitäh, Siimud! Aplaus! Suurepärane! Kutsun Siimudele lisaks Playbacki korraldus tiimi projekti juhid Kaarel ja Emma. Kutsun siia üli vägeva Rasmuse, kes tegi kõik plakatid, piletid ja muu stiilse. Rasmus, tule lavale! Ja lavale palun ka Marko, Olivia, Dan, Joosep, Virginia, Alger. Aitäh! Need on seekordsed teie imelised ja see töö ei ole üldse väike. Näidake välja, et te olete õnnelikud, et nad teil olemas on. Ja nüüd siis väga tähtsate asjade juurde ja meie palume lavale meie selle aasta väga suurepärase žürii. Ja esinaine on Krista Lensin, kellel on juba mikrofon käes. Ma tahaks öelda, et see oli absoluutselt jalust rabav. 2 tundi olete ebareaalselt ägedad. Üks asi, mis ma tänan Jumalat, et ma olen kroonika peatoimetaja, sellepärast, et kui ma oleks singulis õpetaja, siis ma oleks ahistamise eest kinni. Need poisid, millised poisid, teeke oma maja poistele üks korralik aplaus. Aga žüriil oli väga raske. Nagu arvata võite, mingil hetkel me sobisime ime hästi,
aga mingil hetkel oli küll tunne, et läheb vist jal juuste kiskumiseks, et noh, habemest on mõned kõrvad läinud, me olime, ei olnud üldse ühel meelel, et see oli nii äge. Aga hakkame pihta. Nüüd tulevad eri auinad ja esimese eri auina ma annaksin ühele noormehele, kes oma rinnapartiiga lõi mind ka täna täiesti amokki. Katy Perry! Alger! Alger, tule lavale! Järgmine eri auhind, tõesti juba tunnen ennast veidre, järgmine eri auhind läheb üle poisile, kelle naeratus oli nii rõõmus terve aeg ja mulle tundus, et see Haapsalu pits läks ka otse siia võrksärkidesse, et Mario Kanks, nii tore! Mario, kus sa oled? Krista ootab. Krista ootab. Ma palun ükskord veel pööra ja tee see on. Need hamba. Vahepalaks ma väga tänan seda Kroonika ekstra special esinemist siin laval, et väga ilus oli vaadata seda ajakirja teie laval. Ja siis on olemas üks noormes, kes tegi jalust rabavaid poose. Laval ja oli nii nunnu ja sobis ideaalselt ja ma arvan, me oleme leidnud üles selle meie päris teise Ivo linna. Eero! Eero! Preemia kahele väga kaunile daamile, kelle tantsuuline oskus võttis meid kõiki sõnatuks. Väga, väga efektne, väga ilus. Anastasia ja Ksenia! Aplaus kaunitele liigutustele! Siis siit veel üks auhind ühele giftile plikal, kes tegi äretult ägedaid liigutusi ja tema nimi on Demi Link. Ühele naisele, kes ma arvan täna pritsis rohkem tuld ja siuke sära, mida ma üle pika ajale näin. Ma arvan, et see tüdruk on üks järgmisi Kroonika skandaalseid naisi. Ma vähemalt loodan jätka samas vaimus Kris Lillabris. Parima meestaari puhul läks väga raskeks, sest korraga olid laval kaks poiskile, võtaks endale koju kaasa. Nad olid nii ägedad, okei, hakkab pihta. Vadim Konov ja Karvo Einman. Aplaus, vapustavad. Aha.
parim naistaar. Ma arvan, et te kõik teate. See parim naistaar suutis täna rabada mitmeid kordi laval kõiki. Suur aplaus Victoria Joonasi! Victoria! Võttes minu suur kummardus, te olete jalust rabavad. Üle mikrofoni. Mina võtan nüüd sõna juba kõige tähtsamaks, ehk siis kohtade jagamise osas. Kuna te olete selle võistluse või selle ürituse taseme nii kõrgeks ajanud, siis ise olete süüdi, et te nii vägevad olete ja teid on raske hinnata ja ma pean ütlema, et kõik esinelik te peate tundma ennast väga hästi, sest seal vahel oli ainult üks punkt. Ja ma tean veel ühte kõlakat, aga see tuleb hiljem välja. Ma saab kohe välja. Ja see publiku lemmik, kes täna siia lavale tuleb, võitis ühe häälega, sõbrad. Neid hääli loeti 7 korda, tõsi? Marin Lükk võib kinnitada toi. 7 korda. Jaa, see on see riiklik tunnistaja. Ta oleks peast. Eks peast oliks, aga õnneks on ta väga rõõmus. Ja 3, 2, 1. Publiku lemmik, 11 H! Ja clap your hands, palun kõigile, teile endale! Sooritus peab hästi palju emblema. Ja 4. koht. See oli selle üritusel ainukene eestikeelne lugu. Ja Ivo Linna, kus sa oled? Sangar on sündinud, on ju. Palju õnne! Publikule üks kummardus. 3, 4 ja hopp, aplaus! Kolmas koht võlus meid kohe alguses ja kui väga hästi püsti kandev Katy Perry lavale astus. Ehk siis Katy Perry ja 11, 3. koht! Ringlile hambad sisse. Palun publikusse pöörata ja üks sügav kummardus. Aitäh teile! Aplaus! Ja nii ägedat kaimikat oleme ka ambulaval näinud. Esimese ja teise koha vahel oli nii natukene. Aga armas teine koht, teil on aega veel 1 aasta. Lugupeetud. Ja nüüd publik kõik clap your hands, sest lavale tuleb clap your hands ja teine koht. Ei ole hullu, meil on 1 aasta veel. Super number. 1, 2, 3. Hurra, hurra, 1, 2.
vanuses kõiki lugusid ei teadnud, andke andeks. Mina teadsin kõike. Loomulikult. Sul on 14-aastane tütar. Aga see lugu, seda lugu, mis võitis, me jumal tänatud kõik teadsime. Sest seda tolmu imeja ja roosa kauni tagumikuga. Ja seda kompositsiooni taskulampide ja kogu muuga, mis meile ihukarvadele niimoodi need samad tuled ehitas. Queen! I want to break free! Esimene koht!